West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen pherangke amei kephapon. Hanboka Joyson Hanse ahem chojun ase karkripon. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen pherangke amei kephapon. Lasonsi Bithung Rengthama Constituency Dongkamukam West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon lake non kevangji MP election along kachepatedunji Congress pen manifesto ketokpon alamthe si West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu pen jaipon. Lapen lapu secretary pen kethanpon ke non kevangji MP election ke Congress atum si haipo, lapen ke sorkar sitame Congress si chariponlo, akehai Rahul Gandhi asorkar si non 2024 pen ke India adang along chariponpo. Lasi rat atum ta manghu hepin pen Congress aphan vote kejok-etji aphansi choningriponlo. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Atum aphan, kipi aphan, ahok muilo kelongji aphan, ahok pen ason ke muilo kelongji aphan, ador kelongji aphan, alangtum Congress along itum chila ta chechak. Sorkar along ke rin mukti, rin mukti lake itum kachora. Krihok atum ni konat krihi loan pu, join nangdun, konane 10 lakh lo, konane 30 lakh lo, konane 5 lakh, konane 3 lakh, konane 50, 10,000, 30,000, 1 lakh ason do. Halaso abang ke, mane atum aphan hala kene, hala prank iti. Nangne aphan Congress pen rin mukto, mane kene aphrang avelo pu, laso abang chipi dam avelo, laso guarantee si lo. Hini guarantee lo. Kethom abang ke, lapu helo je kethom abang helo je latum keklem la agriculture atum la, farmer atum keklem atum, hala atum anta, alanglitum anta, isi insurance. Insurance keklem ponji aphan ta alanglitum, nelitum sorkar bang pulote laso abang guarantee chak. Lapen lasi phli abang ke lapu helo, lasi achujor, mane chujor chula. Itum kenamdam, chujor dam, aro chonam dam. Laso abang ke isi laso abang ke la, abang ke, ekene la kiok duman, sai kaki duman, arju pensi, hasi chujor, achulang, laso abang ke, kiok duman la, kiok keklem atum, sai kaki duman, arju pensi, laso abang, sorkar pen, bebosta klemji. Labang ke isi abang ke aro pho abang ke lapu helo. GST abang ke agriculture abang ke labang ke GST abang ke la agriculture product ana bostu. La kelong an ke sai kati abang kelong ana bostu abang ke GST pen isi map nangpo pusi itum ke GST atum aphan map nangpo pusi itum Congress ahin pen laso guarantee pilo. Mane Congress sorkar nangpo. Nangtum chujor chorang GST pinanglo, sang ta sok ta GST pinanglo, hala na kene bole, nang nok pen chenglok ha, kuna de chan jam, kuna jam, kuna dum GST pijoklo. Sorkar nanglo. Labang ke ako isi sromik abang ke labour abang. Labour atum aphan kosonsi isi nelitum sorkar abang atum aphan kacherap dun na. Ahokpet pen. Ahokpet atum aphan kacherap isi kedeng ma lake ta songpo do. Lapen lake mane la labour atum aphan isi respect kipipon, ahorman kipipon laso isi. Lasi Labang ke lapu-an lo je, la labour atum hajira keklem atum aphan, lake hajira abang ke 400, arnisi 400. Non kevangji MP kilik along asongtin aphan ta Election Commission of India ahin pen arjan mate symbol kipipon nangji aron do. Lapen asongtin a-candidate pen ta pangthek arjan mate symbol aning kehang pen kachipipon do. Sonthotsi Jangmipo niphai 9 arni non kevangji MP kilik along kachepatedunji aphan APHLC asong atum aphan Election Commission of India ahin pen non MP kilik along APHLC asong atum aphan symbol mate kejokji adim pangthek arjan aputhak vaidak pen rat atum aphan pachinipon. Kedamtang MAC kilik along APHLC asong pen arjan mate symbol kelongdun ke torchlight arjan. Bonta non MP kilik along ke APHLC asong pen kachepatedun symbol mate kejok pangthek arjan kelongdun ke Election Commission of India ahin pen alanglitum aphan kipipon ke kisi arjan si alanglitum aphan piponlo. Tangte alangli ahin pen kopi koson pensi rat aphan kethanpon ma klardak pen kachiniji aphan alangli lamthe pen le arjupon ik sinang. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Kapachini akam klem lapen inglong arat atum Karbi atum ta non ke chinipik hangjang. Kalima kalang di chinipiklo non ke. La apotsi Election Commission atum nelitum aphan KC si nangpithuronglo, la KC. Scissor, KC kangtip aphan. Lasi Election Commission a-order ateng pen nelitum la torch abang ke klanpiklo, a-battery ta non ke ikdetlo, lapen mamor chotanglo, ningkan 7 lo mati. Lasi labang ke BJP atum aphan pithudetlo, la mamor kecho a-torch abang ke, a-battery ta ave angse. Nelitum en-etlo ke la. Alanglitum kapachini akam ta klem un-elo. Lasi non ke Election Commission pen amatsi nangpulo, ilitum keche atum amen ingthanji pu ke di, kaita kepu. Voter list along pen, kam pen, lapen patta ingthanji pu ke. Lasi nelitum aphan la KC si nangpilo, la amen kangtip-etji aphan. Keche atum amen kangtip-etji aphan. High Court order ateng pen, lapen Constitution Sixth Schedule ateng pen. Ilitum labangso KC pen, ilitum inglong arat atum chelangpet pen, inglong arat, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum, itum chelangpet pen, la keche thangbak be nanglut tapret ha North India, Bihar pethe pen, Bangladesh pen, Bengal pen vangvaret atum aphan. Latum amen anke KC pen ingtip-et not pule ilitum aphan Election Commission ta nangkepi ason lo. Non ke. Lasi ilitum kangtip akam anat lo non abang ke. Election haipo keche atum amen kangtip akam. Mabula so KC pen. Lahelo kadokave ta nangtipdun urlo. Lahelo symbol lo non ke APHLC nelimen dopo hala EVM along ke number 5 si doji. Last abang. Ha? Neli photo ta doji, lapen la KC anoksa ta doji. Lahelo number 5, last abang. Bangpho pho jo kadokave candidate, last abang. Abersi abang, a-KC abang. Lahelo. Nota ta do, mane, hala le ason kaprek lo. Chethan ling ta itum abang ke number 5 bodi kedo. Number 4 abang helo. Number 1 pen number 3 anke jokta ot akam avelo hadak ke, kipiji akam avelo. La number 5 abang helo kipi nangpo, athema torch pen ke ilitum kapathe-angji an pathe-anglo, ako torch pen ingtip nodakji ke. Lasi bang Election Commission, government atum ta bang chini-et si ilitum aphan kangtipji aphansi, keche atum amen kangtipji aphansi KC si nangpidet lo. Lahelo, chehok nangpo ilitum. Kachehok alam lo non ke, lapu yo. Ingtip longpo, keche atum amen. Lamthe si nang-arjulang, sir. la code of conduct lagi-det aphi ta ration card tangho kopi Orunodoi tangho lason chaklong lang ma sir? Chaklongle, laso alam ta nelitum along kaprek atum meeting dolo, DC conference hall along. Haladak nanghangthulo la observer atum, DC ta do. Haladak nelitum pulo lahei alam. Chief Minister ta Orunodoi lapen ration card alam nangpi-opo pu pine ningjebom. Nangtum pilo eklem pusi ne arjulo. Election Commission no pilo nangtum eklem. Amat alanglitum doklip, o pulo ne tiho pusi nangtha halatum ta. Oh. Lapen neli thandunlo. Je la Taralangso along Chief Minister ahem utang kaike ingkirkling CCTV camera bikok. La apor lake ingpu dang nangji, lang nangji dah dak kopi ma do. Kopisi la Chief Minister vangpo hadak nangdojoi titi lo. Kopine keklemji aphan la EVM Bluetooth pen keselamji aphansi haladak kevang mene ke ante. Laso alam ta, abinong ke arleng kethe atum Chief Minister, President, Prime Minister, Minister atum vanglote Circuit House alongsi do nangji. Bate Assam Government bhavan alongsi hedi do nangji. Seta alanglitum dak Circuit House akimi kimthu-et an nangdode. Haladaksi nangdojoi titi Taralangso alongsi. Kachonghu pensi kevang titi latum. Kopilo kachonghu ne akam kedo. Lasi nelitum laso alam atum ipudunlo. Lapen ke la tangdet aphi nelitum pudunlo, dak la Election Commission of India along, arnisi atlang February, Thangthang achiklo 24 arni kapeklang press note along. ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency angbong ke a district le akaprek tame hadak ke laso amonit atum aphan ke toilet thot ke vinu pusi dak ladak ketok do, ladak ketok do. Amat non ke hala Indranil Baruah SP, Hamren SP bodi. Alangliphan ha Haflong si ketoi. Haflong NC Hills ke lake itum Diphu parliamentary constituency lo ke. La apot nelitum atumi, son thakthak do-olang mene, ladak district kethom angbong si pachelar chok lapuson. Election ahut ke son vinu pusi nelitum atumi Chief Electoral Officer aphan labangso memorandum submit damlo. Ladak Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao aphrang pen kedobom ningkan kethom keplengtang atum, latum aphan ke la district kethom along ke pedo nangnelo pusi nelitum atumi lo pidam-et. Sir, tangte apatumi. Lapen nelitum puthulang, hala mo pen kethan hoi ason. Dak ilitum CEM pen EM Amarsing Tisso ta amethang a-quarter alongsi election office kapinchong. Daksi poho karvak kadokave akam keklem ngedi. Lasi hala DC lapen election commissioner atum pulo, election observer atum pulo, je amethang a-quarter along kedoji aphan ke permission enlote permission pime pule. Netum ta pulo baru do tame. Seta hadak election akam ke hadak klemno. Oh, non ke election akam klemdet. Lasi nelitum joining ke pen, party kaprek pen kachekrong ke. Seta BJP atum mate pape jon le thot le thot hadak kiri. Lasi laso alam ta netum atumi complain pidunlo. Sir, tangte atumi Sarupathar homosti along election rally kapaman pon along MP Horen Sing Bey ke JACAS vote ke nangji aphansi kepapuk tu, sir, tangte nangji answer pi. Lake ningje sok khangjang lo, JACAS aphan kapiphuk kematlo. Neli jongsi thangta kalidet abang pulo tangte, neli vangjui ke JACAS klembom tame ke ante. Ison alam di. Oh. Halatum pulo, neli vangjui aphi ta neli katdet aphi vangjui aphi seta alangli damjui ke thangta siksak sik pulo ke. Ante pi pulo klem ke de. Ante pi pulo hala chief of organizer abang amethang JACAS pen resign det pi pulo Bijoy Teron ta. Lapen hala ajahak atum nang resign le et pi apotlo. Nelong nangdun chutoi ason kalidet, nelong le nangdun chu-et ason le mechu senji. Non ke halatum ke ako, Congress BJP alongsi dun chu-et. Bang, Autonomous State kevanve atum alongsi junthu-et, pi apotlo ante lake. Ha? Amen ngoma lo pipu. Ha? Lahelo chief, neli ke chief advisor chot na. Halaso neli kethandun alam ta kaita nangkroikre. Ini si nephan chief advisor pu nangpu chot na. Neke election thur nangji pu-etlo, kaita. Anke haladak bang kethom jasemet bang kethom bang phli atum do. Amahang chepe-er-et chepe-er-et titi. Kopisi election thur nangji pu puveklo. Lasi nephan pulo. Laso amonit election thur nangji puvek. Pidamjui phangyang anak pusi aning ithi. Amahang chepe-er-et halabangso arni ta. Amen pu ingtungdedetlo bang kethom do lason atum hadak. Lapen la chief organizer atum ta, chief organizer pu mati halaso atum di, Bijoy Teron. Alanglitum ta chekroidun-et titi, election thur nangne. Anke itum ke politics klem nangne. Ne pulo, Autonomous State amatsi politics abostu lo. Ha? Politics abostu kehangsi politics klem nangne pule kilu thekthetik akam lo ante lake. Ha? Lahelo ne kipu. Politics keklem nangpo lake. Muthe pachobei thap politics klem nangnepo ba. Ahok pensi, lam ahok si ningjesi politics klem nangji. Politics kejok ta do pulo ke politics along ketok. Pirthe ke monit kadokave ta politics alongsi dolo. Komatne jongsi ne politics along ave pulo tangte, alangli ke arnam, kalite jontu api pu ke hadak ketok. Ilitum Karbi atum, Inglong arat atum arnam ta kali, jontu api ta kali. Monit ke di ilitum. Lapusi politics along ilitum do-etlo. Politics si klem nangpo. Muthe ahok alam. Ahok pachobei bepin masi klem nangji, aron ateng si klem nangji, politics keklem nangpo lake. Pen politics kapathu nangne, alanglitum politics kapathu pupu, election kapathu pupu, election kapathu ta nangne, politics ta pathu nangne. Itum ke election lapen politics ta keklem nangji. Lapen mo longdet ta, haidet ta, netum abang ke MP ta choche netum ke, aro CEM ta choche, aro EM jat ta netum ke choche, keklemji netum abang ke, kechoji kali. Kardom. English. English beri. Hanboka Joyson Hanse ahem chojun ase karklipon. Jangmipo niphai nerkep arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong amekar Joyson Hanse ahem chojun ase karklipon. Labangso chojun ase karklipon along Kurusar Hemphu Mukrang adorbar Secretary Harsing Hanse, Dorsing Hanse, Joysing Hanse, Dilip Hanse, Kambura Hanse atum pensi bangso chojun karklipon. Lapen labangso chojun along EM Richard Tokbi ta chetongdun pen vomut vokan ta mesen chojun ase karkli ahemphu Joyson Hanse pen sitame EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Lapuson ahut nangcherap nangchetodun thek apot kurvangthu pusi choropon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini kechengsi avophong la. Laso avophong alang arnam kethe, arni kethe, Loru Arnam, Phongrong Arnam aphan kethok kejir dolo. Laso kethok kejir along ke lake Hemphu Mukrang Pirasingja, Hemphu Chinthong ar-e nangchoponlo. Lapen arnam kethe, Loru Arnam, Phongrong Arnam, arnam kethe, arni kethe, angsong avan, arum avan, ning recho, longle recho, laso avan dolo. Lapen aphi arnam kethe-i, anpen ke lapu Harata, Kong, Patok, Birne, Arni, lapen Sar, la kadokave tame pini kethok kejir dolo. Laso kethok kejir dolo pen isi kedang tumi penlo, tumi phongrong tomlo, tenglo, pini abangke karklilo, angtar kelanglo. Lapen penap an abangke hanbor chelang dotji. Lasi pini laso ase kethok kejir along angtar abangke lalo. Je Hemphu pen danglok, Hemphu Mukrang Pirasingja, Hemphu Chinthong an ta vomut vokan aparvi par-e lason thaise akip mesen. Lapen vophong avo mata me, avokan mepik kan par-e prat. Lasi lasonsi kadokave sitame chidip ave, chinap ave, vokan mang mepik. Lasi laso kethok kejir abangke neli methang masi kurusarlo. Laso along pen nangcherapdun Hemphu abangke Darsing Hanse, Darsing Hanse abangke alangphansi pa-otlo. Lapen nangcherapdun abangke Kangbura Hanse dolo. Ladak Joyson Hanse amethang mata nangcherapdunlo. Lapen Dilip Hanse alang nangcherapdunlo. Lasi laso nangcherapdun pen pini nelitum kecherap me pusi pu nangkok. Lapen laso achojun along Sining Recho, Longle Recho mate Arnam kethe, arni kethe, Loru Arnam, Phongrong Arnam aphan kethok along, kethok kejir kecheng mate kethok kejir bom ahut tame dak ilitum Duarbagori EM akai Richard Tokbi alangli sitame alom sopor Momo Boka nanglangdunlang lapen vanglang, alangliphan ta chorore un-e. Kontak si VDC chairman ta Koirong Kharsa alangli along. Oh, pachini kardom pherangke abutu atum iphan karju apot anu se suri suri neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Arnam kethe kachethok pini neli ke kechengsi angdeng na. Lapen ke Momo Boka anta mesen sa. Chinthong Ronghang, Ong Nihu, Sarla atum nanglangdun prong. Momo Boka anta methun me-et. Par-e saisi, par-e parvi. Momo Boka anta mesen sa. Oh, ahok. Pini ning arok ho. Itu Duarbagori EM sir Tokbi akhai, Richard Tokbi ta ilitum along akol arong phar akhai ta nangchetongdun, lapen aterap ahormu ta nangpajirpon, amatsi ilitum aron Hindu Christian nangthak-e, pin pen aning elevet nangchinghon pen nangchetongdun apot suri suri neli ta neli ahin pen ta choroi pilo, ning sampilo. Neli men Joyson Hanse. To, choro.